fua, ítara maincé mani biya cádi dibálla buli gorí Malaysia loi zargói. Loi zadde passport or laine. Tóile maiyafuar boórottún zedún thiañ foicá diya forer, ódode maiyafuar boórottú diyóre Malaysiar mazé ki dir, mani pelin bára íba diyóre fathái dir. Tóile maiyafuar boórottú diyóre fathái der, íba morotfua yé honó thiañ íba abbar fúñzi no félaibó, loi no félaibó, mani fúñzi no félaibó, boórottú loi no félaibó, íba hádiyar waste di félaibó dé. E haróne honó yíanor mazé honó zoutuk hísabe honó ektelaf tektelaf honó aibar asé né? Mani zun pelin bára óibo íba maiya. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye dé, uggwá fuaye uggwá bou loi zar Bangladecóttun bimanor maiddome, yani legal hísabe loi zar. Te ére zette legal hísabe loi zar, zerfar maa bafe kúci óiyore bimanor tiket, toiyarar tiket, jaházor tiket ziín asé, iín zerfar torfóttu der. Tóile ehón báiye buzíballa saádde, zerfar maa bafe ze tiketor thiañ der, zerfuar Malaysia zaiballa, iín ki zoutukor mazé cámil óibo ki noóibo? Añí onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yíanor mazé fil haqiqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, المسلمون على شروطهم. Maincé lenden gore, biya cádi, besa kina, yani ajel, ajel, lenden, besa kina, bebca, sipuari, hár cizor mazé ze honó ukud gore, ettefakiya, sulhenama, yián zendilla ettefak gore, endilla muamala goron, yián córiyotot takada, motlub. Hádis córif ibár uore istidlal gorí, honnúa, المسلمون على شروطهم. E hádis córif ibár uore istidlal goríyore, lenden, besa kina, biya cádi, iín bekkín córot hísafe on, ettefak hísafe on, yián córiyotor motlob. Há, albatta, yían mazé ekkán hotá asé. Onorá ukud gorór, lenden gorór, iín zodi córiyotor kélaf no de, yián ówa foribó. Córiyotor muwafek óde ówa foribó. Córiyotor kélaf óiye de no ówa foribó. Zodi córiyotor kélaf óiye niki, e ukud iín mananna zoruri no. Ze honó zagar mazé kélafe córa fa giyé, tuáñr akd, tuáñr ettefak, iín takmil goron zoruri no. Kéyal goijjó né? Kintu المسلمون على شروطهم, ibá córiyotor muwafek ówa foribó, tuáñr ukud ziín asé iín, ettefakiya ziín asé iín. Te surotor mazé ki gora foribó de? Fura gora foribó de. Tuáñr ukud iín. Emmatta onor masalar mazé aiyí, one hon de ki uggwá bou legal hísafe Malaysiar mazé loi zar. Maa bafe hoó de ki tiketor hóros iín añí diyum. Toi maa bafe tiketor hóros kiyólla der? Iín wajá táa foribó to. Toi iín ótode córo, decór mazé zekkán córo nái, rowaj nái, urufor mazé, endilla ekkán ham maa bafe goródde hotá yián zoutukor mazé cámil no óibo né ze. Ite ere foicá hamar Malaysiar mazé. Ite bou loi zadde mile giya zaház loiyóre legal hísafe bou loi zadde, itattú foicá gorí asé de yián buzá zadde no né? Te ite tiketor hóros kiyólla di no farer bouwore? Há, albatta, mohórana thík goríbar cómot de, itattú zette thiañ foicá ekkána bec hóros ór, háttun, zamaittún, thíkotor hóros asé, oinno oinno loi zonor hóros asé, íba mohórana diya forer. Eén teén. E mosala iínor mazé zodi itattú thiañ foicá bec hóros óile, hom az hom mohórana zibá de zibá mazé ekkána gorí hom gorí dóro. Masalan, 5 thikel zodi dóille, 4 thikel dóro. Itattú tiañ foicá ekkán bec hóros ór, bou íba loi zaite. Kintu hál endilla honó zerfuan óurot dibar cót thiketor hóros maa bafe, zerfuar maa bafe diyé de, rastar hóros zibá asé íba, takalifus safar, hál yián añárar orufor mazé, rowajor mazé asé? Nái. Etolla yián furafuri ehtemal, zodió ba endilla ettefakiya óile uddá zoutukor mazé cámil óibo de yián. Ettún basile beci bála óibo. Yián ekkán maincé rowaj bana félaibo, sódde bafalla bóli óre, cíz yián añárattú no gorá foribó. Kiyólla zoutukor mosala yián endilla hóraf, coracor ói giyé de añárar koumor uore, ziín añára ruki uddá no farir. Añára engori hoóidde, añára ruki no farir de no né? Bolke muhaddes sáb aró goré. Boro boro muhaddes ókkol, muhaddesor nam diyóre zoutuk lor der. Añárar hañsé dolil asé. Hótme Buharilla buli asé, goctó goré, fara fara, duane duane, markete markete. Manúic uggúa moille mottor, íbare kofon dofonor mosala asé. Íin goríbar agottún ene ustad uggúa giyar uwa íinore ki hoó de, fuain suain hodún loiyóre, modorosattún, hefzahanar fuain, ikká tikká fuain hodún loiyóre, tahlil fora cúru goré. Emotta íba manúic mori giyé de íbare kofon dofonor mosala íin ki goríbo, naki ítara saá faní dibo, ítara asé, yá hoto guccá guccí, faní no dile, uin no dile, uin no dile, tuáñttú gilam beça, hono kissú ehteram no goillí, izzot no goillí. Sónga asón tuáñre tahlil foribólla zaito hoiyé né kiyóre? Tuñí kiyólla zaito lain dóri tahlil forar gorí? Atikká mikká oinno modorasar fuain ailé ká? Munafasa. Munafasa buzó né? Oinno modorasar moli ókkole fuain loi aibó buli óre agottú bara, e fuain, moli sábe de asé fuain loi óre házir óiye de tahlil foribólla buli. Ziyán córiyotor mazé nái. Iín zette añára mana gorí, sufi sáb hodún, bedaati moli hodún, muhaddesor nam di, endilla koum, gurufe gurufe fasad gorer. Hóde tui hóde Mizzi de ze, tui hóde Lamuzahabi de ze, tui hóde en de ze, en de ze. Koum iín tar no fán niki? Koum ehón tar fán, tui hucíyar ói giyé goi. Iín agor dekké asé na? Duha dite, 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 dite. Ziín hádisor mazé nái. Iín desor hádis buli hoi boyan goijjó. Yá zette, iín hádis ibn daif, iín amol gora no zaibo, en zette hoór, yá dase foil foijjé tuáñrar feçor uore. Tuáñrar feçor mazé foil foijjé to. Lati foijjé. Feç boni zar gas asé. Koume no hoibo né, etin duha há diyo, hádis buli hoiyóre. Buijjó né? Koumor muúntu muk dehái no fariba to, u hoódde manúic íba hóraf ói giyé goi. Acá gorí onora buzí faijjó, e somosto hurafat iínoré bad di félaiba. Hás gorí onor mosala yiánor mazé, yián furafuri ehtemal zoutukor mazé cámil óibo de yián. Etolla iín no goríba, sódde bafalla buli óre, thiketor tiañ tuañ ziín asé, bekkín zamai dibo, ite zetto bour hajot, bou zette ite loi zar. Ar onora to tiañ foicá táile hodún tákibo, zerfar maa bafor hotá hoidde. Há, albatta onora zodi giyar inte riayet goredde, mohóranar inte zodi riayet goredde óile, yián dase beca beci afzal wa aula. Kiyólla, aisaruha mauna en hoiyé hádis corifor mazé. Biya cádi óurot dibar somot mazé mohórana zodi zeto hom gorí dóre, zeto dase hóssa bissa hom, takalif, biya cádir mazé eto yiánor mazé borkot beci. Te etolla buli óre, yián no gorónan munaseb, yián óile ki añárar rai. Zodió ba córiyote mosmuh deileyó. Kiyólla al muslimuna ala shurutihim. Endilla biya cádir mazé uqud ziín asé iín Kuran hádisor hélaf no óile, iínore takmil gorón, iín fura gorón, yián córiyotor motlub. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.